Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland. Ajunalu dommeri sikkerpoq, immikkoortup aappaa aallartillugu, tassa tamarmik eqqartuilluarsimarpasipput apersukkatit. Suu, Carsten Olsenip aamma una eqqartugaa Nuup, tassa taakkua tunniussinerliornerit taakku pisariaqanngitsut. Aamma appakaatillattaanera taanna imatut arsartunik allannguerujussuanngikkaluarluni iluarsiniarneqarsinnaasoq eqqartorpaa. Ilannguaq Storm Johansen assiillualaarpoq. Uani takusinnaavarput qeqqani silataani Milo Rosing Nuummi isertinneqarsimavoq. Ukulu ilini ajunngivissumik aallartisillugit aamma 100 procent chance pissarsiaraluarpaat. Sakkortuukasimmik aamma isertitseraartarami Milo, aajuna takuarput. Inissilluaqalu isertikkaa. Tassa apeqqutaasorujussuussaaq uani. Aamma akutaanerup eqqaasaa Søren Kreutzmannip aatsaannguaq takutitaa unitsinneqarsinnaanersoq. Aamma ajunngilluinnartumik. Nukaata angajuni. Salloqittarpaa. Salloqittarpaa. Malik Rosing, uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Aamma illuatungaani Bruno Sandgreen ingerlatiinnaq isertitsilluni. Ilimagisinnaavarput isertitsisoqarniariartoq ingerlatiinnavik illuatungaani. Arsaq aallartipallaariarlugu periarfissarsiortoqartarumaartoq. Inuuteq Silas Dahl uani unamminermi minutsini isersimaffimmini assorsuaq arsarluarpoq. Suli annaassigunanngilaq eqqaamanerliorsimanngikkuma. Joo. Tassa Nuummiut taanna sisamanut assersuinertik iluatsittarput siulliit minutsit naamik asserneq ajorpaat eqqissivillutik qaangiisaqattaarput. Bruno Sandgreen isertitseqqippoq uani unamminermi sisamassaa isertitsilluni. Takussavarput taamaaginnassappata taamatut assersuinerminni qaangerteqattaarlutik. Qanoq sivisutigisumik taamatut assersuiniassanersut Nuummiut. Arsaq Katakkamiuk kisianni sakattarneqarsimanera frikastertississutigineqarluni. Kalle Lyberth minutsini marlunni anisinneqarpoq. Isumaqatigiippasinngikkaluarpaa. Naluara arriillisinnerani straffeliivikkami taanna angumerisinnaanngilarput. Akutaani Kreutzmann. Strafferluni isertitsivoq. Uani unamminermi sisamassaa isertitsilluni. Unammineq siulleq assersuutigissagutsigu naligiiffiusorujussuarmik ingerlasoq maannamut unamminerup ingerlarnga Aqissiap aqulluarpaa. Carsten Olsenip oqarneratut Aqissiap isersimasui taakkuinnaapajaartoq dommeri sikkajaarpallaarpoq. Taama allagartigigunanngikkaluarpoq. Ja. Eqqartuleruttorlugu una Carsten Olsenip aamma eqqaasaa, Aqissiap arsartui taakkuinnaapajaartorujussuullutik unamminermi ingerlammata. Inuuteq Silassen Dahl minutsini marlunni anisinneqarpoq. Aana. Takussavarput. Ja, ajakkamiuk. Amerlaqatigiipput. Lukas Andersen. Periarfissannguinnginnami aamma. Ja. Suli. Taamaalilluni Aqissiaq målinik arfinilinnik siuaqqinnissamut periarfissaqalerpoq. Sekundit 13 qaangiuppata Nuummiut tamakkissapput. Søren Kreutzmann, uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq. Suli minutsi ataaseq Aqissiarmiut ataatsimik ikinnerussapput uanilu pinngitsooratik Nuummiut atorluartariaqarpaat qanilliniarsarissaguni taanna kinguaqqanertik. Patsiaq Pum Villadsen. Aamma pingaaruteqaqisoq. Annaassineq målinik arfineq-marlunnik kinguassagaluaramik. Inissilluaraluarpaa. Ja. Siaarsinnaanini tamakkeramiuk Patsiaq Pum Villadsenip asserluartorujussuuaa. Aamma katallugu. Tamarmik ulapileqattaarput. Ja. Suli allanik tunuata tungaaniit piareertoqanngitsoq kisimi aallarukkaluaramiuk Malik Rosingip. Kinguneqartingajappaa soorlu una ussersoriangajavissoq. Ja. Jesper Sørensen, dommeriusoq. Nuuk strafferluni. Isertitseriassaaq Aqqalu Sandgreen maannamut suli tiganngilaq uani unamminermi. Straffemik isertitseriartarnermini. Aamma iserteqqippaa. 23-18. Sisamassaasoraara. Straffit sisamat tamarmik Aqqalu Sandgreenip isertippai. Malik Rosing, uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Angutimmarik Kreutzmannip immikkut paarinera uperatallanneqarmat tassa atorluapallappaat Aqissiarmiut. Tamatumuuna Bruno Sandgreenip periarfissarsilluaraluarluni arsaq inissilluarpallaannginnamiuk målimiittuusoq pikkorissoq. Qaangerniassagaanni inissilluarnerusariaqarami. Iserteriartakkat pitsaassusaat soorluuna appaallakkiartortut. Ja. Maannakkut unamminerup tamaanga killinnerani. Måli arfineq-marlunngungajaappat Aqissiap siuaqqanani. Ila appakaakkaluarpoq. Ja, nammineq ingerlaannarsimasinnaagaluarpoq. Aqqutaata sinnera tamarmik ammasoq. Niels Rosing. Aamma eqqissiallalaarnissaq maannakkut pisariaqartippaat. Aqissiarmiut kingullertigut iluatsinngitsuugaat Nuup angummateqqinnerani kinguneqariaannaagamik suli piffissaqarluaqaat. Måli arfiniliugaluarput kisianni ajornavinngilaq. Tamannali pissappat isumaqatigiissutit najoqqutaralugit tunioraannerit ingerlasariaqarlutik ataasiakkaarlutik pissagunik ukua assersuisut piareersimalluartut qaangerniarnerat ajornakusoortittorujussuusussaavaat. Qanormita periarfissarsiorniassappat. Kaanu Lyberthip unitsillualaarpaa. Nuuk suli angummannerunissaminut periarfissaqarpoq. Noah John. Kisianni aamma sekundit qassikattaannaat tunioraappat. Målit marloriarlutik tulleriinnaat uniorpaat. Sekundit immaqa marluk pingasut. Ja. Periarfissagaluarpoq kisianni tassami isertittariaqarpaat taamaattut. 100 procent. Inissittuaqalu. Akutaana Angutimmarik Kreutzmannip. Målip nikingassutaasa arfineq-marlunngorput. Oqarsinnaavugut eqqassiviit siuaqqanertik annertusarujoorpaat Aqissiarmiut. Noah John Davidsen utipallalluartorujussuuvoq. René Eriksen Petersen uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq, aajuna Ilannguaq massipallattorujussuuvoq, niaqua saneqqutilaalaannguarlugu. 19.25. Aqissiap siuaqqanini illersorluaannassaguniuk tunniunnerliukkat amerlavallaannginneranni immaqa eqqissilaarlutik aammalu anersaartulaarnissaq siunertaralugu team timeouternissartik eqqartortariaqalersinnaavaat. Aammalu aamma taama pisoqarpoq. Takunngaasi, iluatseqattaartut atorluaannartigit ila allanngortinnagu. Taamaaleqattaanerta inuuteq taakkua. Isuanuulaartit suulut. Mand, mand. Aali pataa taakaniikkumaarpoq, taakkugassaq screenerumaarpaa, periarfissanikkumaarpoq. Ila, allanngortiteriunnaalaarta, ila, taakani ajornarnerpaaq akkoorniarsaariasi. Ajussappat paarlaagit taava. Ja. Ila, taatatsiani illit. Kaalumut, Kaalumut ungasillissuugut, arpatsillugu. Taku, qasugussi taava paarlaagitsi, taava aappaa maneqattaassaaq. Ila, uagut paarlakaajakkuttaaq taakku qasulernerussapput. Ila, sukkanersi atorlualaarsiuk. Hej. Sanimut naarsaqattaalertugut. Ja, siumut. Siumut. Allanngorparput ila, qaa sponsor tamaat. Tunioraannerup iluani nammineerluni tunioratereerluni isertitseriarnissamut periarfissarsiorniartarneq ajornakusoortutut inisseqqajaammat Aqissiarmiut taanna eqqartorpaat. Taanna aamma muminnissaq sioqqullugu iluatsilluartorujussuugamikku Inuuteq Silassen Dahl taakani isuata tungaani inissarsilluaqattaarpoq. Kisianni una aamma tassa Tom Ostermann Søholmip muminnermut taanna eqqartugaa, Nuup taanna iluarsiiminikuuaa, Inuuteq Silassen Dahlip taakani periarfissarsiseqattaaleraluarnera. Tassa taakku eqqaasaat aamma massakkut minutsit kingulliit sanimut arsaramik siumuunngitsoq. Taamaammat Nuup arsaq pissarsiareqattaarpaat. Siumut arsaq pingerlannera aallarmat aajuna nalinga. Taamatut assersuinermi ikioqatigiittariaqaramik ataaseq soorlu ajornartorsiulerpoq sanianiittut piareersimasarluni. Kingusinnaarfigiallakkamiuk. Ja. Kiinaatigullu attoqqillugu. Angutit Mike Kreutzmann minutsini marlunni anisitaasitigivaa. Muusaraannguaq Ostermann Sjöholmip uani unamminermi isertitami aappaat taamaasilluni isertippaa. Assut atorluaqattaarpaat anisitaasoqaraangat Aqissiarmiut målimiit anisillugu. Måliineqanngillat. Iserteriarsinnaavaat. Måliineqanngillat. Ineqalerput. Kukkunerit akisuut peqattaarput Nuummiuni. Aamma oqarsinnaavoq nukillalaarnartut. Aap. Qanilliffissat tunineqaqattaaraluarput Nuummiut. Sekundit ingerlanissaat taakkuulluni soqutiginarunaqimmat Søren Kreutzmann kastertiffigineqarpoq. Assersuarneqarporli Taatsiarpum Villadsenimit. Tigulluannginnamiuk René Eriksen Petersen. Tigulluanngikkuniuk periarfissaragaa ajunngilaq natermut arsaq tutseqattaalaarneqarsinnaavoq. Periarfissarsiorniarnerlu aallaqqaataaniit aallartillugu. Sekundit suli 25 ataatsimik amerlanerugamik. Atorluanngilaat taakku minutsit marluk. Søren Kreutzmann, uani unamminermi arfinilissaa isertitsivoq. Tassa ataasiakkaarlutik arsaq ingerlanniaqattaaramikku Nuup arsartuisa taanna pisarineqaatigisaqattaarpaat. Suu, suleqatigiinnginnamik. Taamaasilluni unamminerni aallarniutaasuni unamminerani sanilliullugu Aqissiaq iluarseeriangaatsiarpoq uani unamminermi taamatut ingerlaannassagunik. Ultiluani ippasikkaluarpoq assersuisoq. Taanna aamma Carlo Lyberthip dommerimut malugeqqusorujussuugaluarpaa. Arriitsinnaarneq isigaarput takuuk. Aajuna. Adolfsen Lyberth iluani assersuisoq. Taavalu aamma isertitseriarnissamut illuanut saareerluni. Ja. Dommerit marluugamik taanna akkutigilluarnerusussagaluarpaat. Noah John Davidsen allarpallaarsimasoq dommeri naliliivoq. Tununngassuni iluatsingajappaa. Ja. Målinik kiassutaasut arfinillit suli ajornarsivissunngilaq, kisianni kukkunerit ikinnerpaarpaaffianiittariaqarput allannguisoqarniassappat. Taavalu aamma team timeout atorlualaarlugu allannguineq tuutsilerlugu. Ole Mathiassen aatsaat iserluni ajunngivissumik arsaq inissillugu isertitsivoq. Aamma inuusuttuaraavoq suli. Ja. Aamma isikkamik arsaatillaqqissuit ilaat. Minut, Albert Alaufesen Lyberth. Kutaaneq. Imma, kutaaneq. Illuuqqani, Søren Kreutzmann. Ajornakusoortorujussuanngulerpoq Nuup angumateriarsinnaanissaa. Team timeoutertarpoq allannguillutillu arlaatigut. Piffissaalluarallartillugu. Ja. Suli marlunnik team timeoutinik peqarput. René Eriksen Petersen isertitsivoq. Målit tallimat. Strafferlutik isertitseriassapput titarneq qaangerneqaqqusaangat qaangerlugu assersuisoqarmat Akutaaneq Kreutzmann strafferluni isertitseriartuussaaq. Uanga immaqa målimik straffemik isertitsimajussaagunaraluarpaat Hans Ingvar Lennert. Aamma tassa atorluartussaavaat. Periarfissaqaqattaaraluarpoq pissinnissaminnik Nuummiut. Kisianni pissikkumarpasinngillat. Naap. Aatsaannguaq kilaattuararsuarmik arsaq tunioraaneqaleraluarmat ingerlatiinnaasoq tassa tigupallakkaluarpaat. Milo Mathisen, Lusaraannguaq Ostermann Søholm. Målimiittoq Ilannguaq Stork Johansen eqquinnarlugu. Carlo Lyberth minutsini marlunni anisinneqarpoq. Aappassaa aajuna. Aperapallakkaluarpaa. Suli pissinngitsoq. Aamma. Toqaaginnaramiuk. Ja. Aappassaa tullerini Hans Ingvar Lennert straffi annappai. Tassa Nuuk immaqa oqarsinnaavugut uani unamminermi uteqqissinnaaneranut patsisaasussagaluartut saassussinermi atorluarsinnaagunikkit. Suu, suli minutsit qulingiluat målit tallimat ajornavinngilaq. Tunniuteriakkallu pitsaanerusariaqarput. Ja. Ataatsimik suli amerlanerup minutsit ataaseq sekundillu 15. Minutserpassuit isertitsinngereerluni. Inuuteq Silassen Dahl isertitsivoq arfineq-pingajussaa. Muminnissaq sioqqullugu arfinileraarnikuuvoq. Saannguaq isertitseqqippoq. 24-29. Aqissiaq aamma isertitseqqippoq. Albert Laufsen Lyberth isertitsisoralugu. Sekundit arfineq-marluk qaangiuppat Nuummiut tamakkissapput. Måli qulaallugit. Saannguaq isertitseraluarpoq. Tassa taanna aamma upperinissaa ersersinnissaa ila angummassinnaalluni sukataarnissaq. Nuummiut ersitsinnginnamikku aamma oqartariaqarpugut. Una unammineq naammassippat sisamat qeqqa finale aallartissaaq tassa, akunneqartussaavugut aallartinnissaata tungaanut. Unamminerup ingerlanerani taamaattut Muusaraannguaq Ostermann Søholmip tungaaniit pisut amerlanerusinnaavoq, kisianni takusinnaavarput Akutaan Kreutzmannip tallini qullanngimmat. Ja. Taanna periarfissaq takkuppoq. Tulanngaannaarmi aamma. Nuutsoq Silassen taanna. Qulingiluassaa uani unamminermi isertitsivoq. Uani unamminermi arsarluarnerpaamik toqqaasussat toqqagassaqarupput. Ja. Kisianni iligiittut Aqissiap una naammassussanngorpaa. Aqissiameersuussappat arsarluarnerpaatut toqqarneqartoq. Imaaneraq Lennert maannakkut isersimatinneqarpoq. Måli arfiniliupput. Team timeout. Assut kingusippoq. Ja. Siumut sassartariaqassuugut massakkut. Miinukkut. Miinukkut Kaalulu. Raimi. Illit. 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 Udenfor. Hey, 7 mod 6. Vær tålmodig. Eller? Pas på den, ikke også? Kom ud. René, imaluunniit. René, imaluunniit Simon ud og skift målmand. Ikke også? Pasivisiuk. Tassa sassartariaqarpugut massakkut. Forsvarimi suli. Hej, piareersimaannaavissusi målmandit. Maanngaanniinnarsuaq måleriaqattaarput. Ja, hej. Kom nu. Hej. Hej. Misiliilerput saassussinermi arsartut arfineq-marlunngortillugit målimiit anisillugu. Iluatsinnaagunikku aammalu sungiusarsimalluinnarnikku målmand iserteqqipallannissaa periarfissaasinnaavoq. Takussavarput iluatsissanerat. Milo Rosing. Simon Høgsholt. Aamma annaavaat, ajornanngippallaarpaat. Akisunaarpaat. Joo. Aamma qanittuararsuugamikkit. Ja. Tunisassaarullutik. Pisariaqavinngitsumik. Qanippallaaramikkit. Ja. Assersuisut. Aallarfissaqarnatik. Tunioraannerup aallartinnerani soorlu. Aajuku aamma tamarmik pulapput arfineq-marluugaluarlutik. Taamaalilluni periarfissarsiorniarneq ajornakusoortorujussuulluni. Iluaqutaalerpasinngilaq. Aamma anisikkamikku arfineq-aappassaat. Aap. Strafferlutik isertitseriartussanngorput. Aqqalu Sandgreen. Suli maannamut. Tamatigut isertitsisarsoq. Straffit tamarmik illuatungeriinni isertaqattaareersut. Straffimik isertitsinngitsoornerit tamarmik pipput. Målimiittuusup taarsernerani. Nå. Minutsit pingasut sekundillu 40 kisimik amigaataapput, målillu nikingassutaasut arfineq-marluullutik, taamaalilluni tupinnartorujussuussaaq Aqissiaq ukioq manna bronzennanngikkaanngippat. Naamik, iserumanngilara arsaq. 32-25. Periarfissanik pingasunik tulleriinnarnik pigaluarput. Imaanooraalluni aamma ajornarsaagunanngilaq. Malik Rosing isertitsivoq. Team timeout kingulleq. Nuummiut piumasarivaat. Arsaannaritsi, 2 minutsiinnaavoq. Paasiusuuk. Arriitsussariaqanngilaq, qummut ingerlaannassuusi. Nangaanasi qummut. Hej, bare kør på. Ja. Der er 2 minutter. Nuannersinnaatsigu ilaa. Suli streg marluk, silaataani marluk, I er kun to bagved. Ja. Bevæg jer. Lidt tættere på hinanden. Ikke for langt væk fra hinanden. Fløj jer, hvordan når der er en nok, der så 4, 2, 8, ilaa. Okay. Nuannersinnaaginnartigu ilaa. Kom, Martin. Hej. Tassa unammineq naammassilluarniassammassuk. Tommip team timeout tiguaa imatut angummanniarnermik allamillu siunertaqarpallaanngikkaluarpoq. Suu. Kisianni tassami ajorsareerput. Aap. Måli arfineq-pingasut angunisinnaanngilaq minut marluk sekundit 30. Kisianni naammassilluarnissaq tunniutiinnarnani. Imaanooq aamma. Isassaavinngilaq. Milippai målit. Iluatsinnerpaaq tamatuma una. Ja, Kalle Sandgren. Nuuk 26-aartillugu. Uani unamminermi isertitaasa arfineq-aappaat Aqqalu Sandgrenip. Minutsit kingulliup. Minutsit kingulliup aappaa affaq. Ingerlatinniarsarinnaleqqavaat unammisut tamarmik. Aamma torrortaqalugu. Vipperlugu aamma. Nuuk taamaasereersoq. Ja. Muminnissaq sioqqullugu. Aqissiaq 34-aartillugu. Aqissiap illersuisui naammassittuartorujussuupput. Maanoq, ajornaqaaq. Qassit procenternerpoq. Assut. Minutsit kingulliit qulit toqqaaneq, toqqammeqartuuppat pinngitsoorani toqqammeqassagaluarpoq. Aqqalu Sandgreen isertitseqqippoq, arfineq-pingajussaa. Sekundit 30-ajunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Naamik, naamavara. Aamma iluatsippaa. Inuuteq Silassen Dahl, taamaalilluni. Aqissiaq ukioq manna GM, Grønlandsbanken GM 2022 siornatulli aamma bronzennapput. Nuuk. Siorna finalertuusut Nuuk ajorsartippaat. Taamaalillutik Nuuk firenngorput, taavalu Iligiit holdfællesskabimik taaneqartut nummer femminngornikuupput. Imminut qujaffigeqatigeereerpata uani unamminermi arsarluarnerpaamik toqqaasoqartussaavoq. Søren Kreutzmannioriaannaavoq. Kisianni aamma ukua qatanngutigiit akutaaneq aamma angutimmarik Kreutzmann assersuinermi. Taavalu aamma saassussinermi ilimik periarfissarsiniarnissaanut sunniuteqartorujussuupput. Taamaappoq. Taakkooriaannaavoq aamma arlaat. Aap, aamma, ja, ajunngilluinnarpoq. Aqissiap siuariartornerani, aalajangiisuusumik siualernerani muminnissaq sioqqullugu. Isertitseriarnissaanut periarfissat atorluaqattaartorujussuugai uanilu unamminermi isertitaq kingulleq isertillugu. Taamaasilluta Aqissiaq Maniitsuminngaanneersoq pilluaqquarput ukioq manna angutit inersimasut pissartanngorniunneranni bronzennammata siorna angusartik taamaasillunga aamma illersorluarpaat. Arnat finalertussat aallartileriarpata Nuummi Timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput. Aamma eqqaasitsissutigisinnaasarput Radiomi timersorneq nalunaaqutaq tallimat qeqqaninngaanniit aallakaatinneqartoq aallartissammat. Assammik arsarneq tassani aamma sammineqassaaq soorunami. Kisianni aamma tusaaneqarsinnaasut ilagivaat Unnia nunarput nunanut allanut unammersuartarfittaarnissaminut qanilliallattoq, qallunaatoorlugu Nationalstadion piviusunngornissaminut qanilliallappoq Inatsisartut isumaqatigiinnerisigut. Taanna radiomi timersornermi tusagassat ilagiumaarpaat, taanna nalunaaqutaq tallimat qeqqaninngaanniit arfineq tungaanut ingerlasussaavoq, uummaanngaanniit nipangerallalaarpugut. Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland.